First of all, it's about the sense of place. When you arrive to a place, you would like to understand really where you are and where what this place is all about. And when you then arrive to Aruba, you go through the airport, you came out, coming out of the arrival hall, and then you see the food truck plaza. And here you find local food, you find local music, and you find local people. Like so it's kind of like a small Aruba in kind of a very, very compact area. So that's what we wanted to build here. Yeah, we invite locals, and actually it's most popular among the people that works at the airport. So we have 1,500 people that works at the airport or connected to the airport, and they are also using this food truck area quite a lot. And then we have people coming and visiting us also from around the island, also using the, in addition to, of course, the tourists or the visitors that are coming to visit us. Yeah, that's the whole idea. But we would also like them to come before they travel, and we would also like people to come for a short lunch, a small break. Like if they are locals, stop by the airport and check out this food truck. You have everything here, so it's fantastic. Esaki a cuminsa un par di aña pasa, cu nos tabata kier develop algo pa no solamente hendenan cu ta bin airport pa biaha, pero tambe hendenan cu ta bin trece hende, cu ta bin busca hende, e comunidad cu ta traha na airport y, of course, tambe pa e comunidad en general di Aruba. Anto, nos a bisa, ban busca manera di crea un experiencia dilanti di airport cu hende por sinta, relax, come y bebe algo. Anto, nos a bisa, en bes di pone otro restaurant of kiosco of algo asina, pakico no pone food trucks? Food trucks ta algo cu tur hende ta wak ora nan ta core rond riba Aruba, they're an Aruban thing tambe, of all over the world, but tin hopi mas food truck e temponan ey. Dus nos a bisa, ok, ban busca cuater operator di food trucks y wak si e ta traha. Y manera bo ta wak, e ta un suceso ainda. Tin hopi hende di comunidad di airport mes, cu ta bin come akinan, mainta, merdia, atardi. Pero nos ta haya tambe pasaheronan cu ta biaha, cu a caba di yega, tambe ta haya un oportunidad un rato pa sinta, come, bebe algo. Y esunnan cu ta bayendo tambe, tambe si nan ta trempan, nan tin cu warda pa nan check-in, ainda nan ora no a yega, nan lo por sinta disfruta akinan. Y nos a ripara cu tin hopi turista ta haci uso di e lugar aki. Tur hende ta more than welcome pa bin bishita e Food Truck Plaza di Aruba Full, nos community na airport, nos pasaheronan. Nos ta habri di 7:30 di mainta te atardi, comienso di anochi, dependiendo e vuelonan. Dus bini uno, bini tur, bin disfruta di e variacion di cuminda cu tin awor. E ta duna nos un exposure na loke ta e community prome cu tur cos di airport, anto tambe pa e turista cu ta yega, nan taste un tiki di loke ta international food. E ta bayendo super bon, nos ta hopi agradeci principalmente cu e comunidad di airport, cual ta apoyando nos sumamente, y e turistanan ta bes ta hayando sa cu tin opcion, mas opcion na airport. Corecto, mas tanto ora cu nan yega, cu nan ta wardando nan car rental, anto bra nan, nos ta ofrece nan, nos ta bisa nan, nan ta pasa wak, kico tin, anto bra try out di tur cos.